Desteği bekliyorum. İnşallah. Sizlere hizmet ancak inşallah. 45-50 yıllık dostluğumuz var. Her zaman için. Sağ olun. Haber Gold diye yazın Ahmet Karbeyaz'a benim görüşlerimi, demeçlerimi her geçen gün bir şeyler ifade ediyorum. Takip edip de bir karar verin. Desteğinizi bekliyorum. İnşallah abi sürpriz ya. İnanın bana. Ahmet Karbeyaz. Aşağı yukarı 66'dan beri çarşıdayım. çok duydum. Onun için sizden desteğinizi rica ediyorum. Tabii, ne demek. Yani sizlere hizmet etmek istiyorum. Oda seçimleri var. Adayım. Desteğinizi bekliyorum. Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun inşallah. Yani elinizden geldiği kadar eşiniz dostunuzla da paylaşırsanız. Desteğinizi bekliyorum. Olur mu? Eşin, dostun, tanıdığın kim varsa hepsini söylersen çok sevinirim. Desteğinizi bekliyorum. Kuyumcu odası seçimi. Evet, Kuyumcu seçimiyle ilgili. Şeyden Haber Gold takip edebilirsiniz Ahmet Karbeyaz haberleri diye. Orada da görüşlerim var. Desteğinizi bekliyorum Kuyumcu odası seçimleri için. Tamam. Okey. Tanıyorum. Ne zaman seçim? 19 Mart'ta. Seçimlerde 19 Mart. Desteğini bekliyorum. Eşin, dostun, tanıdıklarımla beraber inşallah güzel şeyler olacak. Desteğinizi bekliyorum. İnşallah. Burada bütün herkese organize edelim, olur mu? Hayırlı olsun. Desteğinizi bekliyorum. Yani sadece desteklen derken buralarda organize de o gün gelirseniz yapılacak çok şey var. Desteğinizi bekliyorum. Vallahi. İnanın bana. Desteğinizi bekliyorum. Memnuniyetle. Yani Ahmet Karbeyaz olarak ekibimize, arkadaşlarımıza ciddi anlamda yapılacak çok şey var. Geldiğim sonra üzüldüm, şu kapalı şu halini gördüm, çok üzüldüm. İnşallah devlet nezdinde de sizleri temsil edeceğim. Oda seçim var, desteğini bekliyorum. Ayın 19'unda. Evet, desteğini bekliyorum. Geleceğiz. Saygılar. Çok teşekkürler. Çarşının halini gördüm, ben şu an çok üzüldüm. Yani şu caddeleri falan. Bu konuda desteğini istiyorum. 19 Mart'ta seçim var biliyorsun. Desteğini bekliyorum. Hep 20 oyla 30 oyla gidiyor ya. Bu sefer bitirelim işi. Tamam mı? Hadi görüşürüz. 19 Mart'taki seçimlere ben de aday olmam. Desteğinizi bekliyorum. İnşallah. Yapılacak çok şey var. En azından ben emekliye de ayrıldım. Zamanım, zeminim, her şeyim çok daha müsait. 1200 gün vaat ediyorum gece gündüz. Sizler bana 2 saatinizi verirseniz. İnşallah. Yani burada inanın bana şu çarşının durumunu gördüm. 66'dan beri buradayım. Çok üzüldüm. Sağ ol. 66'dan 67'den beri ben İmam Ali Han'da beraberiz. Evet. Allah utandırmasın. 19 Mart'ta Ahmet Karbeyaz'la destek olursanız çok mutlu olurum. Desteğini bekliyorum. Bütün eşimizin tanıdık. Hayırlı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın desteğini bekliyorum. Devamını diliyorum. Sağ ol. Bunun devamı için hep beraber el ele olmamız lazım. Onun için bu konuda sizlersiniz. Biz tek başımıza bir şey değiliz. Sizlerin verdiği destekten ancak biz bir güç olabiliriz. İnşallah. Yoksa dağılma ama. Sizler nasılsınız? İyisiniz yani. Desteğinizi bekliyorum. Ahmet abinize. Evet, inşallah. Ahmet abinize bir destek olun. Bu sefer sizlere aslan gibi hizmet edelim bir daha. Kapalı çarşı, daha doğrusu kuyumcu esnafı çok şanslı olmalı. Yani Ahmet Karbeyaz gibi yıllarını vermiş, büyük emek sarf etmiş. Artık bunun da hakkını vermemiz gerekir. Canım benim. İyiyim, sen nasılsın? Hoş geldin. Aleykümselam. Artık iki kelime söyle abi, çarşı için ne düşünüyorsunuz, benim için ne düşünüyorsunuz? Abi her şeyin hayırlısı olsun ya. Çarşıya sen layıksın sen. Allah razı olsun. Kuyumcuların birisin. Desteğin sonsuz mu bana? Sonsuz. Allah razı olsun. Merak etme. Teşekkür ediyorum, sağ ol. 19 Mart'taki dolu seçimlerinde desteğinizi bekliyorum. Tabii ki sizi sonuna kadar Çok teşekkür ederim. Desteği bekliyorum 19 Mart'ta. Bekliyorum orada. Geleceğinize, eşinize, dostunuza desteğini bekliyorum. Saygılar. Desteğini veriyor musun bana? Veriyorum, Hacı. vermez mi zahmet? Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Hayırlı olsun. İyisin ya. İyiyim vallahi. Hep yakışıklısın ya. Başı vallahi billahi. Hiç değişmedi. Abin ne yapıyor? Abim iyi. İyi mi? İyi. Çok. O da seçimleri var. Adayım. Haberim var abi. Hayırlısı. Desteğini bekliyorum. Hayırlı olsun. Olur mu? Tamam abi. Ahmet Karbeyaz ve ekibini destekliyoruz. Tabii Tamam. Peki. Artık Allah yardımcı olsun. Allah hayırlı uğurlu etsin. İşi bitir. Dua ediyoruz zaten. Başkanı seviyoruz. İşi biliyor en azından. Mesleğin erbabı. Bu yolda Hepinize Allah yardımcınız olsun. Sağ ol. zaten patronumuz oy kullanıp gelip size oy vermesini söyleyecek. Şöyle Verdiğimiz başarılar söyleyeceğiniz bir diliyorum şey var mı hepinize. tekrardan size? Ben her zaman söylüyorum, Allah kısmet ederse Ahmet Karbeyaz'ı o sandalyede, o masada görmek istiyorum. Çünkü kendisini kuyumculuğa adamış bir arkadaşımız ve dostumuz. Hepsi bütün arkadaşlara başarılar diliyorum. Sağ ol. Sizlere başarılar diliyorum. Teşekkür ederim. Bir seçimdir.
Millet kimi tercih ederse olur. Hayırlı uğurlu olur. Desteğinizi bekliyorum Ahmet'im. İnşallah hayırlısı olur inşallah. Bizim eski oda başkanımız Necati Bey'in oğlu Ahmet. Evet. Desteğini bekliyorum. İnşallah başarılar abi. Bütün eşin, dostun tanıdı. Merhaba. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hayırlı işler. 50 yıllık dostum ama. Çıraklığımız beraber geçti. Çadırlarda şikayetçisin. Çadırlarda hokkabazlık. Oradaki Aynen zaten öyle. %80'i kendi adamları. Doğru söylüyorsun. Buyursunlar Doğru ispat edelim. Doğru söylüyorsunuz. Yanınızdayım ve ben onlarla mücadele edeceğim. Hayırlı işler. Hizmete geliyoruz. Estağfurullah başkanım, ellerinizden Hizmet öpüyorum. almaya gelmiyoruz. Saygılar başkanım. Ellerinizi Saygı öpüyorum. benden. Ben sizi öpeceğim. Ahmet Karbayaz gelirse kuyumculardan enflasyon muhasebesini kaldırmak için uğraşacağını beyan ediyor. Söz veriyor. Aynen. Yani bunu kaldıran kim olursa her zaman başkan olarak devam eder.